Kristus on üles tõusnud. Ta on tõesti üles tõusnud. Armsad sõbrad, alustame tänase ülestõusmispüha väikest meenutust, sõnumid Mäe koguduse poolt ja kuuleme muusikat, kuuleme sõnumit, kuuleme ka päevakohase kirjakoha teksti ja võtkem siis rõõmuga see sõnum vastu, et Kristus on tõesti üles tõusnud. Esimesena kuuleme Rudolf Tobiase laulu, kiituslaul, kammerkoor Gloria esituses, plaadid lunastus Kristuses. Tänase ülestõusmispüha kirjakoha loen piiblist Luuka evangeeliumist 24. peatükist. Jeesuse ülestõusmine. Aga esimesel nädalapäeval veel enne koitu läksid naised hauale, tuues kaasa lõhnarohte, mis nad olid valmis pannud. Ent nad leidsid kivi hauakambri eest ära veeretatud olevat. Ja kui nad sisse astusid, ei leidnud nad issanda Jeesuse ihu. Ja sündis, kui nad olid nõutuses selle pärast, vaata, 2 meest seisid nende juures erevalges rõivas. Aga kui naised hirmu tundes silmad maha lõid, ütlesid mehed neile, mis te otsite elavat surnute juurest? Teda ei ole siin. Ta on üles äratatud. Tuletage meelde, mida ta teile rääkis juba Galileas, öeldes, et inimese poeg peab antama patuste inimeste kätte ja risti löödama ja 3. päeval üles tõusma. Ja naistele tulid meelde Jeesuse sõnad ja pöördudes hauakambri juurest tagasi, kuulutasid nad kõike seda neile 11 ja kõigile teistele. Aga need olid Maarja ja Magdalena ja Johanna ja Maarja Jaakobuse ema ja muud naised koos nendega. Nad rääkisid seda apostlitele, ent need sõnad paistsid nende silmis otse kui tühi jutt ja nad ei uskunud naisi. Peetrus aga tõusis püsti ja jooksis hauakambri juurde ja kui ta kummargel sisse vaatas, siis nägi ta üksnes surilinu ja ta läks ära endamisi imestades sündinu üle.
Järgnevalt on võimalus kaasa mõelda ja kes soovib ka kaasa laulda. Vaimulikud laulud, laul number 4, Kogu hing laulab vaid sulle. Tänase päeva sõnum on Luuka evangeeliumi 24. peatükist ja naistele, kes olid tõttanud haua juurde, öeldakse, mis te otsite elavat surnute juurest. Teda ei ole siin, ta on üles äratatud. Tuletage meelde, mis ta teile rääkis juba Galileas. Armsad sõbrad, kes te täna olete osa saamas ülestõusmise pühade rõõmusõnumist. Olgu see täna meile ka küsimuseks, oli, mis öeldi naistele, mis te otsite elavat surnute juurest. Oleme tulnud vaiksest laupäevast. Juutidele ja Jeesuse aegsetele tähendas laupäev hingamispäeva ehk sabatit. Kõik pidi saama tehtud reede õhtu päikeseloojanguks, sest päikeseloojanguga algas juba uus päev, ehk siis hingamispäev ja siis olid väga ranged korraldused selle päeva tähistamise kohta. Jeesus Kristus oli ristile naelutatud ja ristil olles ta ka sureb. 2 röövlit kõrvalristidel on veel elus, üks, kes palus armu ja ka sai seda, ning teine, kes vaid pilkas Kristust, kuigi lahkumishetk oli temalegi saabumas ja ta ei kasutanud armuaega ega lunastaja lähedust. Seal tuleb Juuda linnast Arimaatiast pärit Joosepi nimeline suurkohtu liige, kes oli salaja Jeesuse jünger ja ei olnud nõus langetatud otsusega Kristuse suhtes. Ja tema kohta on öeldud, et ta ootas ka Jumala riiki ja ta palub Herodeselt enesele Jeesuse juhu, et Jeesus matta kaljusse raiutud hauda, sest hingamispäev oli kohe algamas. Seal on veel Nikodeemus, kes kord oli tulnud Jeesuse juurde öötunnil ja kuulnud Jumala armastusest Johannese 3:16,
kus Jeesus ütleb talle, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et oma ainusündinud poja on andnud, et ükski, kes tema nimes usub, ei saaks hukka, vaid et tal oleks igavene elu. Ja sellel öötunnil Nikodemus ei mõistnud, kuidas inimene võib uuesti sündida, kui ta on täiskasvanud, aga Jeesus Kristus seletas talle seda sõnumit ja nüüd on see mees, kes vaikselt vargsi öötunnil tuli issanda juurde. Ta on tulnud nüüd, et veel Jeesust Kristust ka saata viimsele teekonnale ja tema kohta on öeldud, et tal oli juutide matmiskombe järgi kaasa võetud ka 100 naela mürri ja aeloe segu. See käis juutide matmiskombede juurde, et Kristuse ihu mähkida surilinadesse koos lõhnarohtudega. Naiste osaks suure reede õhtul enne päikeseloojangut oli seda kõike kõrvalt jälgida ja pöörduda tagasi, et teha ettevalmistamisi hingamispäeva järgseks päevaks. Ja nii naised tõttavad veel enne koitu uue päeva varahommikul lauale koos lõhnarohtudega, mis nad olid valmis pannud. Nad tulevad murelikud, kes küll veeretab meil kivi hauakambri ukse eest ära, Markuse 16:3. Seegi mure on ootamatult ära võetud. Nad leiavad kivi hauakambri eest ära veeretatud olevat, kuid siis tabab naisi uus üllatus. Haud on tühi ja nad on nõutud. Korraga kõlab neile sõnum, mis te otsite elavat surnute juurest. Teda ei ole siin, ta on üles äratatud. Tuletage meelde, mida ta teile rääkis juba Galileas, öeldes, et inimese poeg peab antama patuste inimeste kätte ja risti löödama ja 3. päeval üles tõusma. Mis te otsite elavat surnute juurest? Ja usun, et läbi 2 aastatuhande ikka on ülestõusmispühade tähistamise puhul olnud küsimusi, on küsitavusi ja on mitmeti mõistmist ja paljud ei otsigi. Ja need naised aga, nad tulid oma kohust, oma armastuse kohustust täitma veel oma õpetaja Jeesuse Kristuse suhtes ja nad tõttasid hauale koos lõhnarohtudega, sest see, mis oli jäänud tegemata reede õhtul, kuna päev sai enne otsa, kui nad oleksid saanud Jeesuse Kristuse ihu võida. Ja nüüd nad tulevad ja tõttavad varahommikul Kristuse ihu veel võidma ja talle oma austust avaldama. Täna on ülestõusmispüha. Täna meie võime rõõmsalt öelda, Kristus on üles tõusnud ja ta on tõesti üles tõusnud. Religioonipsühholoog ja nõustaja ning hingehoidja professor Tõnu Lehtsaar kirjutab 11. aprilli laupäevases Postimehes lunastuse mõttest. Ja ta kirjutab nõnda. Mina olen nende pühade ajal hakanud mõtlema lunastuse tähendusele. Ülestõusmispühad on kristluse kesksed pühad. Kristus ise on ainuke lunastusreligioon maailmas. Kui arvestada üle 80% elava maakera elanikkonnast peab ennast mingi religiooni järgijateks ja et kristlasi on circa 1/3 maailma elanikkonnast, siis lunastuse mõte puudutab olulist osa inimkonnast. Eesti keele sõnaraamat ütleb, et lunastus tähendab pääsemist, vabanemist. Selle sõna tüveks on luna ehk lunaraha, millega saab osta kedagi vabaks. Lunastus tähendab ka eksimuse süüteo heastamist. Lunastatu on vaba survest, talle ei esitata enam varvet, keegi või miski on selle tasunud. Kristluse keskne mõte on, et Jeesus kui Jumala poeg on meid patust lunastanud. Lunastuse elu ülemõtlemine on mind viinud arusaamisele, et lunastus on protsess, millel on 2 osapoolt ja konkreetne sisu. On lunastaja ja see, keda lunastatakse, ning on see, millest lunastatakse. Sõltumata sellest, kas tegu on lunastusega inimeste vahelistes suhetes või inimese Jumala suhtega,
on lunastusel teatud ühised jooned. Lunastaja poolt vaadates on lunastuse sisuks andestus ja kellegi teise võla tasumine, mille ajendiks on võla teadlikkus. Päästmise, vabaks ostmise, võla kinnikatmise eelduseks on andestamine. Andestamine on keeruline, filosoofiline, teoloogiline, psühholoogiline ja isiklik probleem. Andestamise suhtes on eri mõtlejad olnud väga erisugustel seisukohtadel. Nietzsche leidis, et andestamine on vaid nõrkade karakterite murdumine tugevama jõu ees. Teine äärmus on see, kui kõik antakse tingimusteta andeks ja seeläbi soositakse vägivaldsust ja ülekohut, mis vohab seda enam. Lunastuse kui kingutuse eripära on see, et see ei eelda vastukinki, vaid ainult vastuvõtmist. See, kes vabastab soovides vastuteenet, ei ole lunastaja ega vabastaja, ta on pigem sõltuvustunde tekitaja. Tõsi, vabastatakse ühes mõttes, seotakse teises. Saad vabaduse, aga maksad. Võlg on erinevates vormides, tähendab sidumist, mitte lunastust. Ülestõusmispühade ajal on põhjust küsida, mis on kristliku lunastuse sisu. See ongi Jumala poja Jeesuse Kristuse ristisurm ja ülestõusmine, mis avab tee uude ellu. Pühakiri ütleb, et kui me oma patud tunnistame, on tema ustav ja õige, nii et ta meile annab patud andeks ja puhastab meid kõigest ülekohtust. See, mille lunastaja Jumal kinni maksab, andeks annab, välja lunastab, on meie jumalatu elu. Mina olen niimoodi aru saanud, et inimese patt ongi Jumalast möödaminek, kaugenemine, eemale jäämine. Ülestõusmispühad ei ole ainult munade pühad või punasega märgitud vabapäev kalendris. Need on pühad, mis tuletavad meile seda, et keegi on meid lunastanud. See keegi on üles tõusnud Jeesus Kristus, kes on meid lunastanud ja lunastamas neid, kes teda otsivad kogu südamest. Tsitaadi lõpp. Naised tol varasel hommikul tegid tõsise vea, kui olles unustanud, mida neile ja jüngritele ning nende kaasaegsetel oli Jeesus Kristus õpetanud enam kui 3 aasta jooksul. Et ta tõuseb 3. päeval surnust, sest tema ongi tõeline Messias. Naised talitavad oma parima arusaama järgi ja tõttavad auale lõhnarohtudega, sest see, mis jäi tegemata hingamispäeva kiire saabumise tõttu, tuli nüüd ära teha, kaasas lõhnarohud. Meie näeme ja kuuleme, kuidas meie kaasaegsed otsivad lahendust oma hingevajadustele ja vastuseid igavikulistele küsimustele väga erinevatest kohtadest. On selgeltnägijad, kaardimoorid, horoskoobid, igasugu vaimsed harjutused, kivid ja nii edasi ja nii edasi. Kuid need on otsingud valest kohast, nagu elava otsimine surnute juurest. Täna armsad kuulutame teile kõigile. Kogu maailmas täna kuulutatakse, otsige üles tõusnud Jeesust Kristust. Tema on lahendus sinu ja minu küsimustele. Temal on pakkuda lunastus ja rahu ning igavese elu lootus. Ta on üles tõusnud. Jeesus Kristus on tõesti üles tõusnud. Otsige teda ja te leiate issanda õnnistegija Jeesuse Kristuse. See oli naiste kogemus tol varajasel hommikutunnil ja nad läksid ning kuulutasid seda kõike Jeesuse jüngritele ja kõigile teistele. Minge meiegi ja kuulutagem seda rõõmusõnumit, et Jeesus Kristus on üles tõusnud. Ta on tõesti üles tõusnud. Aamen. Kuuleme veel Rudolf Tobiase laulu, eks teie tea.
Meie jääme palvesse. Eks teie tea, kõlas meile Gloria koori esituses Rudolf Tobiase laul. Issand, me täname, et sina saad elada meie südametes. Sina, kes sa oled üles tõusnud, Issand, sina, kes sa viisid meiegi puudujäägid ja võlad armastamata meele ja kõik Golgata ristile, et meil võiks olla elu, et meil võiks olla rahu südames, et meil võiks olla osadus Püha Jumalaga ja et me võiksime elada selles teadmises, et kord võime pärida ka taevariiki, jõuda pühade osadusse. Ja selleks aita, Jumal, et sinu püha vaim jätkuvalt tegutseks meie igaüksiku südames, minu ja iga kuulaja, vaataja südames, iga eestimaalase südames, et tõesti inimesed võiks otsida sind, üles tõusnud Issandat, otsida sind elavate keskelt, otsida sind, kes sa oled ainus lunastaja, maailmale kingitud, et tõesti meil võiks olla osadus Püha Jumalaga. Issand, me täname, et sa oled selle erilise aja meile kinkinud, kui on ka kirikute uksed suletud ja meiegi ei saa täna olla vähekirikus, oma armsas kirikus. Sinule kiitus ja tänulaule laulda, aga ometigi me võime olla oma kodudes ja tähele panna sinu sõna, osa saada sellest taevasest rõõmusõnumist, et sa oled üles tõusnud, sa oled õnnistegija. Selleks õnnista igat üksikut meist, kes tänagi on kuulamas seda sõnumit, aga me palume kõik meie inimesed sinu kätte, ka eriti ka selles raskes eriolukorras, kus on ka koroonaviirus, kus on palju muret, kus on haigeid, haigestunuid ja kus mõnedki on ka lahkunud igavikuga selle haiguse tõttu. Issand, aita, et meie pilk oleks sinule tõstetud. Sina, kes sa oled ära võitnud haigused, sina oled ära võitnud surma, et meiegi paneksime täna oma lootuse sinule, sest sinu käest tuleb abi ja lahendus meie olukordadele. Me palume sinu kätte haiged, palume sinu kätte kõik, olgu need noored, keskealised, vanemad, lapsed. Issand, et see kaunis ülestõusmise püha võiks inimesi kõnetada, kus nad iial on, kes võib olla oma kodus üksi või mitmekesi. Aga issand, et sina oled ikka meiega igal päeval, igas kohas. Ja see on see tõotus, mis sa meile oled jätnud. Jeesus Kristus, rõõmusta meid selles päevas, uues nädalas ja aitad ka see viirus võiks taganeda, vabanemine tuleks jälle ja me võiksime jälle oma normaalsesse elurütmiga tagasi siirduda. Anna selleks tarkust ka valitsejatele, peaministrile, ministritele, kõigile, kes ka Eesti elu korraldavad. Kingi neile tarkust, et õigeid ja vajalikke otsuseid vastu võtta ja et aita ka nemad võiksid tänases ülestõusmispühade pühapäevas kogeda, Jumal, sinu ligiolu ja sinu lähedust. Issand, nõnda tahame kõik endid, oma lähedased, oma armsad sinu kätte usaldada ja paluda selles teadmises, et sina, Jumal, kuuled oma poja Jeesuse Kristuse nimel. Tänu olgu sulle selle eest. Issand, õnnistagu meid ja hoidku meid. Issand, laske oma pale paista meie peale ja olgu meile armuline. Issand, tõstke oma pale meie üle ja andku meile oma rahu kolmainu Jumala Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen.